Ur sifroù, met bremañ neuze tamm-ha-tamm ne c'hellamp ket monet edan un 50 000 bennak. Lakaat. Ha setu penaos e veze rannet an traoù deja en amzer-se. Bet eus un dra zo heverk amañ, neuze amañ el ma ulen, neuze ur lodenn vrasañ gant dud a zo etre Pierre-Ugent ha Pierre ha Pierre-Ugent. Da lavaret eo e oant deja kour memes tra. Bet eus un dra zo heverk a-hend-all a-bar an dra-se e adal amañ e rez kalz muioc'h a virc'hied kentoc'h aveit a baotred. Hag an dra-se zo un tammig souezhus. Per n'eo ket gwir aveit ur lodenn amañ, da skouer. Amañ, bo, memes tra. Met amañ, da skouer, ivelet-hui, e rez muioc'h a baotred kentoc'h aveit a virc'hied. Hag an dra-se zo ur merch hag ur yec'h e chañch. Adal ur bleioù 50, lakaomp, memes a-raok ivez. Pa vez ur yec'h e chañch, ma karit ma beurpet ur mirc'hied a chañch da jotañ. Da lâret eo e vez pa vez kontet ur boblañs evel-se, e vez beurpet muioc'h a virc'hied, enfin muioc'h a baotred e komz ur yer izel, ur yer zisprizet, brezhoneg amañ, kentoc'h evit a virc'hied. Neuze, ur pec'h a welan amañ e kentoc'h emañ arriv peuregezh ken nebeut a penaos a wazed teu ar virc'hied peogwir emañ marv ar re all. Ker amañ neuze am arri dija get bihan ur penaos gwanag buhez quoi, la limite d'espérance de vie a zo deja tremenet aveit ur wazed ha net a-walc'h aveit ur mirc'hied. Da lavaret eo dija en amzer-se e oa ur brezhoneg ur yer hag a oa yer ur n'eo ket ur re gour hepken met ur re kour-kour ur mod. Ha bremañ neuze penaos in termen-se pa oa bet lâret ur chifr neuze 200 000 e oa bet lâret e oa ur kentoc'h ur souezhadenn hag ur chifr mat ma karet peogwir e oa muioc'h nebeutoc'h war. Ha pa oa bet kavet ur chifr-se 200 000 an holl dud 'oa lâret ah 'benn ar fin n'eo ket fall an traoù peogwir e chom memes tra emañ solut ur brezhoneg e c'hez 2000 war a dud. Met per n'eo ket bet komprenet ganeomp, enfin ganeomp-me atav hag tud arall d'am soñj E e oe penaos e oemp dija gant un termen devezañ gozit dre ma ma oe ur penaos dre ma oe disimetrikel-se èl-se ur chifr. Hag ur gudenn all eus oar, ha setu perak omp ma, e hez gozit penaos div gumunier e-mesk ur gonzerion, deux communautés linguistiques a vez lâret e galleg, da lâret eo re ur gonzerion a-gour, tud el re a zo amañ, ha doc'h un tu all ur gonzerion a-nevez a zo bugale, pe a-hend-all bon, n'on ket betek ar vugale, met mar a ver tud o doa disket kentoc'h a-bar dre ur skoliata hag tud da gomz brezhoneg dishañval ivez, da lâret eo kentoc'h brezhoneg penaos parlantoù ur vro, topolekt vez lâret, pe andolekt, da lâret eo brezhoneg o dez merchoù orin ur brezhoneg, ha doc'h an tu-mañ emañ kentoc'h brezhonegoù ur brezhoneg, unvanoc'h, lennegeloc'h, hag diaes eo mar a verk evit darempredoù etre an dud doc'h an daou du. Pec'h a vez klevet mar a ver neuze, c'est pas le même breton. Neuze amañ e stroll da selaou, Jérôme A oa o tremen war-dro a oa deuet da soñj dezhañ mont da Boñjobe. N'eo ket gwelet pell oa, zo deuet ket alies o lenn met dibennet anezhe ur berr hag e da Boñjobe. Marse ez-tu da da glevet muioc'h uheloc'h, non, Ade? Ne c'hellan ket ober muioc'h. Non, maximum eus lakain da du. Bon, bon oui, d'ailleurs, ouais. N'empêche klevet mat? Non. Bon, le penaos liv a son rer son ur brezhoneg a vro Dreger, ouais, an dra-se. Ha neuze, e-mesk ur re yaouank, penaos petra vez klevet neuze selaouet mat ker ne ema ne ket ken kriv ar penn. Non, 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 bon, setu. Bon, je war. Ne n'hellan ket klevet a-hend-arall ne n'hellan ket klevet tamm ebet met ur son ouian ket ur skinris son. Non, Bon, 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 c'est neuze. Bon, ata, pec'h a zo, penaos liv ur galleg a zo kentoc'h ar brezhoneg ur yaouank mar a ver, hag ur pec'h am boa lakaet amañ, oe just un dra e tiskoa un dra-se. De la eo n'eo ket mui un taol-mouezh àr an eil silabenn zo vezañ, emañ kentoc'h taol-mouezhiot e doare ar galleg hag sonorer galleg eo ha n'eo ket tamm ur bot kaniñ ur brezhoneg kwa. Ha neuze, setu peurreg ivez klevet c'est pas le même breton, hag ur penn-se, brezhoneg an holl vugale a vehe ur brezhoneg distag penn-da-benn d'hor pezh a veze komzet diraok, hag ur vugale a vremañ ne c'hellent mui tamm ur bot komz gant ur re gour, ha ne c'hellent mui en em gompren etreze. An dra-se a vez klevet mar a-wec'h, hag eus o gwir ur wech an amzer, mar a-wec'h, met n'eo ket gwir ata ivez, n'eo ket gwir ata. Doc'h ur pec'h ouiañ, doc'h ur pec'h mes gwelet ivez, hezh ivez skouliañ lec'h ma vez treuzkaset ur brezhoneg a zo gwriennet a-barzh ar vro hag ez penaos hag ez tu aveit ur re gour hag ur re yaouank da gomz etreze èl-se. Neuze penaos pec'h 'm eus bet c'hoant d'ober e just a-walc'h ur labour-se. Pec'h zo en deur all ez ur goulenn Deus-doc'h enfin stag doc'h an dra-se quoi, doc'h doc'h penaos un diforc'h etre brezhoneg ur skoliaou ha brezhoneg an dud kour. Petra a c'hell ur skol gober ha marse deus-doc'h eñ e c'hell ur penn chom-se savetein ur yer èl-se, pa dam ikañs diàr-benn ur yer zo Yvonnette Goll èl-se. Bon, pec'h Ulam e pouez ur skoliata aveit treuzkas ur brezhoneg a-vremañ. Peogwir ec'h gozet an holl gerent neuze pa oa bet goulennet gante a-hiziv o doe bugale gomzet brezhoneg neuze, 73% ag an dud a lâr ne vez ket komzet brezhoneg gant o bugale. 8% hepken o doe lâret ya, ha 2% diàr an werz-se penaos e vez komzet brezhoneg gant o holl bugale. Aveit ur re all neuze ez unan bennak anezhe hag penaos ur rann zo. Peogwir mar bez ba lakait da bot ur c'hwedur a bar ur rann diwezhek hag un ur rann a chom lakait. Peurrek dre sturio familh, an dra-se zo arri a-bar ma familh da me ivez. Ne vet ket komzet brezhoneg gant an daou henañ hag penaos ez bet kudennoù ma karet a-hed penaos ur vuhez quoi ma karet hag an dervet a zo skoliataet e brezhoneg hag e komz ar brezhoneg ganti. Farioù am eus gwraet ma karet gant ur re henañ hag penaos 'm eus bet c'hoant neuze chañj an doare d'ober hag kas brezhoneg dezhi memes tra d'an dervet. Setu hag neuze ur pouez hag ur skoliata zo un dra deit penaos pouezus-tre just a-walc'h peogwir ivez kaset ur brezhoneg bremañ dre ur skoliata hepken gozig aveit ur re yaouankañ pa oe war hanter-hanter aveit ur re penaos etre pemp warn-ugent hag 40. Hag ivez ur yer kaset dre ur familhoù hepken aveit ur re gouhañ. An dra-se a zispleg ivez peurreg e bak un dishañval brezhoneg dre skoliata, brezhoneg dre ur familh, neuze ne c'hell ket bout ar memes liv àr ar brezhoneg-se. Hag neuze penaos doc'h ur pec'h a zo bet gwelet a-bar broioù arall, e ouiamp emañ un dra ziaes pa vez kaset ur yer dre ur skoliata hepken pe dre ur skoliata a vez ur lodenn vrasañ. Da skouer amañ e Bro-Kanada, savet zo bet neuze skoliaou divyezhek e galleg a vez bugale a veze desavet e saozneg er gêr a-hend-all, adal ur blezioù 60. Fin ur blezioù 60 hag enfin dreist-holl ur blezioù 70. Hag ar glaskerion, penaos psikoyezhonourion da skouer, o dez kroget da studial an dra-se, penaos adal ur blezioù 70 just a-walc'h. Cummins, Bialystok, Paradis hag ur all hag William Bet strob zo bet merc'hed gante hag daou dra dreist-holl, pouez ur yer unan, da lâret eo ar saozneg, pa vez ar penaos na bout ivez soubet ar vugale e galleg er skol, ar saozneg a chom memes tra ouier tiotañ hag ivez levezonet ouzh saozneg. Da skouer, ou ou galleg e-se. Da skouer, ur c'hwedur, bet ur skouer eo bet reiñ da segout ur c'hlasker, ur penaos ur c'hwedur il lâret moi je sais toi. Aveit ur pa oa deit ur c'hlasker a-bar ur skol hag en doe oa bet anavet gant ur c'hwedur, peogwir e oa deit dija ur wech a-raok. I know you, je sais toi. Da lâret eo je te connais. Neuze ne oa ket gwech ur c'hwedur da gaout ur gir a-feson, je sais, je, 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 je sais, je connais. Avetañ neuze e oa ar memes tra. El e saozneg, hag a-hend-all je te connais, I know you, el-se ne oa ket gwech d'ober an dra-se. Neuze pec'h a zo da lâret diàr-benn yer ur vugale-se, it remains non-native, da lâret eo ne sonat ket èl ur re a zo penaos galleg ouier tiotañ, ma karet. Hag amañ evit ur bronneg eo ar memes tra neuze. Hag un eil tra en deur all, un eil bro, lec'h m'ez bet gwraet kalz a studioù diàr-benn an dra-se, eo penaos bro Gembre, get labourioù Mary Jones dreist-holl, hag he doa diskouez neuze ur paradoks etre language death ha dialect loss. Da lâret eo language death pa vez kollet ur yer penn-da-benn, dre ur skoliata e vez solutoc'h ur yer, Ha neuze e vo muioc'h-mui a dud e komz ur yer-se hag e vo disketoc'h an dud ar penn-se a vez dic'homz. Met dre m'emañ yer ur skoliata a vez kaset, ba neuze ur liv orin, un dialektoù a vez kollet tamm-ha-tamm. Hag an dra-se zo bet merc'hed penaos un tammig ivez e Breizh, met nebeut a-walc'h en deus bet ar studiadenn ken klok evel ar pezh oa gwreg Barry Jones. Setu perak 'm eus bet c'hoant da dennañ mat hag ur pezh oa bet gwreg ganti, Mary Jones, hag penaos kroget neuze d'ober ur un enklac'h a-bar ur skol Aveit monet da welet n'eo ket aveit priziañ ur vugale, n'eo ket aveit kaout arnodoù aveit penaos arnodoù skol, met aveit muzuliañ dreist-holl un diforc'h etre brezhoneg ur rigour ha brezhoneg ur vugale a-barzh ar skol-se. Hag neuze choazet em eus ur skol neuze ar lec'h 'bo da-barzh teir skol e-raok. Hag setu neuze ur livr zo bet embannet bremañ hag e vo da bennañ ar lec'h ma karet hag e vo marc'hadmatoc'h amañ. Setu neuze peseurt labour a zo bet graet?